txoj lus hais li cas. Vajtswv txoj lus hais li no nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 7 nqe 20 txog 24, Vajtswv txoj lus hais tias, txhua tus nyias yuav tsum ua nyias lub neej raws li thaum Vajtswv hu nws los ntseeg. Thaum Vajtswv hu koj los ntseeg, koj tseem ua qhev los? Koj tsis txhob nyuaj siab. Yog koj muaj kev tawm tau los nyob ywj pheej, koj cia li tawm. Tus uas tus Tswv hu thaum nws tseem ua qhev, tus ntawd tus Tswv twb tso nws dim ntawm, tus Tswv twb tso nws dim lawm. Ib yam nkaus li ntawd, tus uas tsis ua qhev thaum Yexus hu nws los, nws yog Yexus Khetos tus qhev. Vajtswv twb txhiv koj kim kawg li los lawm. Yog li ntawd, nej tsis txhob cia neeg ntxias tau nej mus ua qhev. Cov kwv tij, nej yuav tsum nrog Vajtswv sib raug zoo ib yam li thaum uas Vajtswv nyuam qhuav hu nej los ntseeg. Nej xav li cas rau txoj kev ntseeg? Thaum yus tseem tsis tau los ntseeg Vajtswv mas yus nyob rau dab txoj kev ua dab qhev. Peb twb hu cov nkauj nyob rau phau nkauj ua dab taug dab qhev. Yus tsis ntshaw tej ntawd yus muab tso tseg, yus hais tias daws pov tseg, daws pov tseg, daws pov tseg. Kuv txoj kev txhaum txim nyab nyab daws pov tseg. Es yus muab daws pov tseg li ntag. Vim li cas txoj qub kev cai kuv tias daws pov tseg tiag tiag es los ntseeg Yexus? Dab tsi txom ua rau koj yuav luag tuag qee zaus? Koj niam koj txiv, koj kwv koj tij, kom lawv tuaj ua neeb ua yaig yeej pab tsis tau koj ib qho dab tsi. Tiam sis Yexus hwj chim kho tau koj, pab tau koj, cawm tau koj, xaiv koj los ua Vajtswv ib tug me nyuam. Hnub no koj ua lub neej zoo li cas rau Vajtswv? Thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv, peb hwm cov thawj coj, mloog cov xib hwb lus. Thaum muaj ib lub rooj txhawb siab twg mas peb kub siab lug xyiv fab hu nkauj, thiab peb yuav npaj nkauj nyob ua ke thiab mus sib txhawb dag txhawb zog. Txoj kev ua dab qhev zoo li cas? Kuv yuav piav feem uas tseem ua dab tauj dab qhev. Thaum kuv niam tseem ua dab tauj dab qhev, kuv niam kuv txiv lawv tseem nyob txoj qub kev cai, lawv ua neeb ua yaig thiab yuav tsum muaj ib tug txiv coj dab nyob rau hauv nws caj ces pab pawg ntawd coj nws. Tsis hais kaj tshoob kev kos, ib siab ob qig, kev ploj kev tuag, thaum txog lub sij hawm mas tus txiv coj dab ntawd yuav tsum tuaj ua tus ntaus thawj hlo rau hauv lub rooj sab laj hais tias peb yuav ua li cas. Peb yuav tua nyuj tsawg tus, yuav muaj maum phauj txiv dab laug, yuav tuaj qaij kaus yuav ua li cas thiaj tsis txhaum txoj cai. Peb yuav poob nyiaj li cas, peb yuav hu li cas thiaj muaj tswj kab kav xwm. Mas tus no yog tus txiv coj dab, tus no yog tus txiv neeb txiv yaig ntawm cuaj kwv tij. Tus no mas nws ib xyoos twg nws yuav tsum ua neeb kho nws tsev neeg ib zaug. Tus no mas nws yuav tsum txawj khawv koob txawj txhua yam. Tsis hais kaj tshoob kev kos los nws yeej ua tau txhua yam. Tus txiv coj dab mas yog tus ntawd na. Es thaum peb paub hais tias tus no tuaj lawm ces tus no hais tias peb yuav ua yam no, hu plig khi tes peb yuav ua li no, siv nyiaj li no, tua tsiaj li no, faib nqaij faib nyiaj li no. Tus no yuav muab plov meej los mus ces yus yog tus tswv cuab uas yuav ua pluas noj pluas haus lossis muaj ib siab ob qig ntawd, yus cov nyiaj yuav poob txog ob peb txhiab dollar. Tej qho tseem poob tshaj ntawd thiab, poob tshaj qhov ntawd. Tus ntawd yog tus paub tab paub qab hau, luag hais tias tus txiv coj dab tiag tiag. Niaj hnub nim no peb tsis paub txog tej no li lawm. Peb twb tsis paub txog tej no hais tias lawv hais txog ntawd es yog dab tsi. Cov tseem coj qub kev cai ib txhia twb tsis paub txog tus txiv coj dab ntawd li. Thaum peb hais txog Vajtswv zaj mas khib khib kawg nkaus mas lawv thuam peb heev heev, tiam sis lawv twb tsis paub txog. Muaj qee cov mas lawv thiaj paub txog. Luag tus coj noj coj ua ntawm tsev neeg ntawd luag thiaj paub hais tias peb yuav tsum tau ua li no, teev tiam pog yawg li no ua li no. Peb twb paub tias ntawd yog lub nra uas nchav kawg nkaus rau peb. Tej ntawd peb ris tsis tau, peb los ntseeg Yexus. Kuv ho hais rau faim uas ntseeg Vajtswv li peb, ntseeg Yexus li peb, ho txawv txav deb npaum li cas. Ib sij ob qig peb tsis muaj faib nkaj faib no, tsis faib nyiaj rau leej twg. Peb cov ntseeg tuaj pab dawb pab do, pab dag pab zog, pab tiag tiag, seb tus tswv cuab ntawd muaj nyiaj li cas, nws ua tau lub ntawm loj li cas, seb nws ho muaj pluas noj pluas haus kab tshoob kev kos nws ua tau loj li cas. Peb tuaj nplig nws siab, tuaj ywg nws kom ib tag ob tag mus rau qhov kev zoo xwb. Peb yuav tsis hais tias koj yuav tsum ua li no li no na, poob nyiaj npaum ub npaum no. Cov kwv tij, lub nra uas Vajtswv muab pub rau peb ris lub ntawd yooj yim tshaj. Peb thov Vajtswv xwb, peb sib txhawb zog xwb, Vajtswv lub hwj chim nrog nraim peb. Ces Vajtswv nws teem caij teem nyoog rau peb, txog lub sij hawm twg peb txaus siab li ntawd xwb. Peb tsis yog yuav mus ua lwm yam. Peb tig rov qab los mus saib Vajtswv txoj lus. Nyob rau nqe 20 mas Vajtswv txoj lus thiaj hais li no tias, txhua tus nyias yuav tsum ua nyias lub neej raws li thaum Vajtswv hu nws los ntseeg. Thaum peb nyuam qhuav los ntseeg mas peb txiav txim siab los ntseeg kiag Vajtswv. Peb txiav txim siab hlo los ntseeg Vajtswv. Peb tsis tso Vajtswv tseg, peb yuav tsum mus koom pawg ntseeg, koom cov ntseeg, peb yuav tsum mus pab nyob rau hauv pawg ntseeg kom muaj txoj kev sib hlub sib pab nyob rau hauv. Peb txiav txim siab hlo tso txoj qub kev cai cia. Cov ntseeg Vajtswv, peb koom ib lub siab, peb ntseeg ib tug Vajtswv tiag tiag. Nyob rau nqe 21 thiaj hais tias, thaum Vajtswv hu nej los ntseeg, koj tseem ua qhev los? Koj tsis txhob nyuaj siab, yog koj muaj kev tawm tau los nyob qhov kev ywj pheej, cia li tawm. Nqe no hais li cas? Yog koj nyob txoj qub kev cai ces koj tseem ua dab qhev. Yog koj muaj kev tawm tau los ntseeg Vajtswv, los cuag Vajtswv, los tau kev ywj pheej ces koj tsis tawm los ntag. Vajtswv txoj lus hais kom yus cia li tawm los ntag, cia li los ntseeg Vajtswv ntag. Vajtswv kho koj los ntseeg Vajtswv ntag. Koj ntseeg Vajtswv, ntseeg tiag tiag. Nyob rau nqe 22 thiaj tias, tus uas tus Tswv hu thaum nws tseem ua qhev, tus ntawd tus Tswv twb tso nws dim lawm. Ib yam nkaus li ntawd, tus uas tsis ua qhev thaum Yexus hu nws los, nws yog Yexus Khetos tus qhev. Ces peb tawm ntawm dab Ntxwg Nyoog los ces peb los ua Vajtswv tug, Vajtswv me nyuam. Tiam sis lub nra ua qhev ntawd mas nws tsis hnyav, yog peb tuaj nyob rau pawg ntseeg ces peb yuav los ua ib teg dej num nyob rau pawg ntseeg. Koj paub yam twg koj pab yam ntawd, koj txawj ntse txog qhov twg Vajtswv pub lub tswv yim rau koj, koj yuav los pab qhov ntawd. Mas Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntxiv hais tias, tus uas txawj qhia nws yuav tsum qhia, tus uas txawj nplig siab nws yuav tsum nplig siab, tus uas txhawb dag txhawb zog rau lwm tus koj yuav tsum mus txhawb dag zog rau lwm tus, tus uas pab lwm tus koj yuav tsum muaj txoj kev mus pab lwm tus, ces koj yog tus qhev ntawm Yexus uas muaj lub siab hlub mus pab mus cawm lwm tus ntag. Mas koj dhau los ntseeg Yexus, koj dhau los ua Yexus tus qhev. Ua Yexus tus qhev no mas lawv txhais li no tab sis mas tiag tiag ces peb dhau los ua Yexus ib tug tus txib tub khais Vajtswv siv rau hauv pawg ntseeg. Mas qhov no nyob rau lwm phau Vaj Lug Kub mas lawv txhais hais tias dhau los ua Vajtswv cov me nyuam, Vajtswv yuav txib koj ua Vajtswv ib teg hauj lwm. Mas lwm phau mas lawv txhais mus li ntawd tab sis phau ntawm no txhais tias peb dhau los ua Yexus tus qhev. Nyob rau nqe 23 thiaj hais ntxiv tias, Vajtswv twb txhiv nej kim kawg li lawm. Yog li ntawd nej tsis txhob cia neeg ntxias tau nej mus, nej tsis txhob cia neeg ntxias tau nej mus ua qhev. Nqe 23 no thiaj tias rau qhov Vajtswv txhiv peb kim kawg nkaus lawm, peb tsis txhob cia neeg ntxias tau peb mus ua qhev. Vim li cas thiaj tias tsis txhob cia neeg ntxias no? Neeg ntxias ces yog cov coj qub kev cai ces lawv kom koj mus saib yam, kom koj mus ua li yam, tej no ces yog ntxias koj ntag. Ces kom koj tig rov qab mus rau sab uas qub kev cai, kom koj plam ntawm Vajtswv, kom koj tsis txhob nyiam mus tshawj. Lawv yog hais tias nej tso nyiaj li no mas tsis yog, nej ua li no mas tsis yog. Niaj hnub tawm tsam nyob rau hauv YouTube peb pom hais tias lawv tawm tuaj tawm tsam. Mas cov tub qhia txoj moo zoo lawv lub siab kub lug qhia Vajtswv txoj lus, tiam sis cov thuam mas yeej tuaj thuam Vajtswv txoj lus kawg nkaus li. Mas peb pom hais tias zoo li ntawd. Ces hnub no peb dhau los Vajtswv tus tub txib tub qhe, Vajtswv cov me nyuam, Vajtswv siv koj ua ib teg dej num, ua ib tug tub qhe, ua ib tug uas yuav ua Vajtswv teg dej num nyob rau hauv pawg ntseeg. Tsis hais txiav nyom, tsis hais kaus xo no, tsis hais tuaj nyob ntawd tuav luag tes txais tos qhua, los yeej yog ib teg dej num rau ntawm Vajtswv. Koj dhau los ua ib co thawj coj tshaj Vajtswv txoj moo zoo, koj ho yog mus pab lwm leej lwm tus los yeej yog ib tug tub txib tub qhe, ib tug qhev rau Vajtswv. Nyob rau nqe 24 thiaj tias, cov kwv tij, nej yuav tsum nrog Vajtswv sib raug zoo, ib yam li thaum uas Vajtswv nyuam qhuav hu nej los ntseeg. Mas qhov ntawm no qhia hais tias peb qhov zoo tiag tiag ces yog peb yuav tsum thov Vajtswv thiab nrog Vajtswv sib raug zoo peb thiaj kov yeej txhua yam. Thaum lub sij hawm peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv mas peb rau rau siab thov Vajtswv na, thiab ib tug tswv cuab twg muaj noj muaj haus mas peb loj npab ntshua mus pab hais tias peb yuav ua li cas thiaj tau noj. Peb yuav sib pab seb thiaj li yuav ua li cas thiaj sib raug zoo tau. Mas txoj kev sib raug zoo yog kev hlub ntawm Vajtswv, mas yog li ntawd peb yuav tsum xub nrog Vajtswv sib raug zoo ua ntej, peb yuav tsum thov Vajtswv pab peb. Thaum lub sij hawm peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv peb mus hnov Vajtswv txoj lus es cov xib hwb qhia nyob rau rooj cob qhia rooj txhawb siab mas peb kub siab kawg, peb mob siab kawg, peb los txog rau siab nyeem Vajtswv txoj lus kawg, peb ntseeg Vajtswv tiag tiag. Ces yog li ntawd hais tias kom peb tig rov qab mus saib seb thaum peb nyuam qhuav los ntseeg peb ntseeg li cas. Thaum peb nyuam qhuav los ntseeg peb twb kub siab kawg li, mob siab rau ntseeg Vajtswv, sib hlub sib pab thiab hais lus sib haum, ib leeg txo hwj chim rau ib leeg, ib leeg saib rau ib leeg. Es thaum peb ho nyob ntev lawm, peb tsis tuav peb qhov kev los ntseeg Vajtswv lawm los yog li cas? Mas Vajtswv txoj lus thiaj hais ntxiv, hais li no ntxiv nyob rau Loos tshooj 10 nqe 8 txog nqe 18. Mas Vajtswv txoj lus hais li no, Vajtswv xav kom peb ua li no kom peb paub tseeb hais tias Loos tshooj 10 nqe 8 txog nqe 18 mas Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, txoj kev ncaj ncees hais li no, Vajtswv txoj lus twb nyob ze nej lawm, nyob ntawm nej lub qhov ncauj thiab hauv nej lub siab. Lo lus ntawd yog txoj kev ntseeg uas peb qhia. Yog koj lub qhov ncauj lees hais tias Yexus Khetos yog tus Tswv, thiab koj lub siab ntseeg hais tias Vajtswv twb tsa Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, koj yuav dim. Rau qhov tus uas ntseeg hauv nws lub siab, Vajtswv hais tias nws yog tus uas ncaj ncees, thiab tus uas lees ntawm nws lub qhov ncauj, Vajtswv suav hais tias nws yog tus uas dim txim. Vajtswv txoj kev hlub hais tias Vajtswv txhua tus uas ntseeg nws yuav tsis poob siab, poob ntsej muag. Zaj no hais rau cov Yudais thiab lwm haiv neeg huv tib si. Vajtswv tus uas yog sawv daws tus Tswv, nws foom koob hmoov nplua mias rau txhua tus uas thov nws. Vajtswv txoj lus hais tias txhua tus uas thov tus Tswv pab yuav dim. Tiam sis yog lawv tsis tau ntseeg, lawv yuav ua li cas thov nws? Thiab lawv yuav ua li cas ntseeg tus uas lawv tsis tau hnov dua? Yog tsis muaj neeg mus qhia txoj moo zoo rau lawv, lawv yuav ua li cas hnov? Yog tsis muaj leej twg txib lawv mus, lawv yuav ua li cas mus qhia txoj moo zoo? Vajtswv txoj lus hais tias cov neeg uas mus qhia txoj moo zoo txhais ko taw zoo kawg li, tiam sis tsis yog txhua tus yuav ntseeg txoj moo zoo ntawd, rau qhov Yaxayas hais tias, tus Tswv, leej twg thiaj yuav ntseeg koj, ntseeg tej uas peb qhia? Yog li ntawd, twb yog lawv hnov txoj moo zoo lawv thiaj ntseeg, thiab txoj moo zoo uas lawv hnov ntawd yog Yexus Khetos tej lus. Tiam sis kuv nug hais tias, cov Ixayees tsis tau hnov txoj moo zoo los? Qhov tseeb tiag lawv yeej hnov lawm, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias lawv mus qhia txoj moo zoo thoob ntiaj teb, thiab lawv tej lus nrov ncha moo lug mus thoob qab ntuj kawg lawm. Tseeb tiag.